haino hailam sogo sukhone khorang nai tonai jot to viewers no जों tabuk nailainai batani number 30 bini rosamungno bini bumung ongkha Dhiren Tripura tei bini nikuma ongkha Horibroto Para Korbuk khnamani yagulo norok bini rosamungno khnathokjak thangkhe kwbang views like tai support khlaiai second down no rohde faiding khe जों tabuk nailaina bini rosamungno belakhe kaitor jungno tini sal kotar rmani bagui tini sanjani jorao chini bagui rekha boslai mangkatal tei kaitor jora kaham rmani jari norok ni biskango ang resakmungni bisingo phaikha tei kaitor no belai khe hambai khakjamo maya faro tei beba nagi tongnai rokni bisingo bo norok bo kaitor hamari thung phaidi hingke ani kami ni bukhak jeng thanglai sinai ani kami hingke Horibroto Motha Korbuk division hingke phaidi jeng resakmungni bisingo thanglai resakmungni kokthai ongkha sini nono kari angle thangnani lama koroi phaidi jenglai sinai hingke
Suga, oh Suga, oh Suga, Jesus, oh Suga, oh Suga, oh Suga, Jesus, oh Kariani. Oh, Subra,